Bisa PO? Mertua gue yang cewek tuh senang masak. Kayak sarapan nih, jam 7 tuh udah ready. Apaan nih? Ya makanan. Jagoan masaknya. Tapi udah misalnya nih pagi nih telur balado, ikan goreng, sayur. Pagi itu? Pagi udah ready. Siang beda lagi menunya? Siang masih sama yang itu juga gitu. Kadang malam udah jajan aja atau apa gitu. Pagi tuh udah ready masakan. Telur balado pagi-pagi. Telur balado, makanya kadang jam 5 batuk kita di kamar. 5 sore udah seret ya. Baru pulang syuting film jam 3. Syuting jam 3 pulang. Jam 5 Balado nih. balado nih. Itu